Ni di zuɣu di yɛn niŋ ka a yɛn nya alaafee shee di zaŋ n kana guŋ gbuni kamani ti ni kana ŋɔ nti bo alaafee zaŋ ti a. To di zuɣu zuŋɔ mali suhudoo ni a nyɛla alaafee maa. A wubiya? Din karimi. Ŋɔ tiŋgbana yi kom bɔŋɔ ya ŋɔ buɣa ya ŋɔ bukpahinima ya ŋɔ sonima ya ŋɔ afanima yi kom bɔŋɔ Gba wuya tima wai a wai n ba wai n yaba n ma fanya tima fanya tima fanya tima N fa tima ka n deei n fa ka ŋmaliŋ niŋ niŋ n bo n zaŋ ti ya. Ole, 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 ni ole, ole. Man pun ya ya ni tiba, ya ka naɣila ʒiri, ka naɣila kpiimba kpimi naai. Bɛ ʒiri a liri ka o ʒiri o diɛmba. Bɛ ʒiri a liri ka o ʒiri o diɛmba. Mani n yɛliya ka n diɛmdi ya maa. Bɛ ʒiri a liri ka o ʒiri o diɛmba ka bɛ zaa ʒiri taba. Gbaalo, a ni baŋ ni m bɔhi gara. 完了，你也在，哎，你上吧。 Kom bi damdi yoli, bɔhim ka bɛ yɛla. A ti nya ka kom damna, din pala bɛ piila kuɣili lɔhi dini, to di ŋuna zaŋ be di puuni bee lɔm. Ka wula ka yɛn mali ya ka deei takahi? Man Dagbaŋ gbaai lo, so n-lan beni. Eh? To naɣi so o kpee n-yaa ni. Gbaalo. Lɔri. Adam kuli bi nya wumsibu. Bɛn pun yɛli ni niri ku ʒe wuɣinli ŋ-ŋɔ maa, o yɛm bi gahi. N ko yɛn bɔhimi hal ni ku ʒiya ŋɔ ka m bi paagi a ba kpamli, amaa a ba piri kpee yɛn nyɛ ma. Ka a ku kana ŋ-ŋɔ maa, n ku tooi kuli n-tim a jilima n-damni ka ku zaŋ ka saa biri ma mali ni gbaal o. Bɛ bela biɛhi shɛli din wuhi ni bɛ damdi n tiŋa. A mi ka lala biɛhigu maa. To, eh, ka yɛltɔɣa zuɣu n-tahi ma na kpe. A nya tim tooni? Tim tooni ŋun deei wali n-kɔŋ o nyɛvili ya ŋɔ, nyin gbaal o ni chɛ ka a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Ka chɛ ka a baŋ ni zipila liri niriba pam daashiya. Tinim pirigi li bee karigi ti puya ŋɔ ka a nya binshɛɣu ni be puli maa ni, a ni vaai guugi. Dinzuɣu din ku tahi ma ni a yili ŋɔ m-bala. Kulaadoo, kpamba yɛrila bɛ yɛligu ni sali yi bɔri guubu ka chaŋ o diɛmbu puhibu ka o diɛmbu buu ti chihi ma guubu ŋuna ka soli na yɛn pii ka taai bɛ ka lala. A mi di bɔri ŋmana ŋubbu, ka ŋmana maa nɔsuɣu ti di buɣim. Ma ka so n-lee yɛn yɛli, To bɛ ni yɛri ni dubili n-luna ni o da gansi maa, a nya a bia ŋɔ ŋun kpim ʒiya maa. Kpim tooni. Nyini, a ba kuwa maa, a kpim ʒiya maa. Nyini lahi kani. Binshɛɣu bi dira tim tooni. Binshɛɣu di bi diri tim tooni. Dagbaŋ zaa, Dagbaŋ, Dagbaŋ zaa! Man gbaalo. Gbaalo, gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. So ku ʒini o yiŋa ka o zinli paai ma ni o bi neei biɛɣu, bɛ ti yɛri ŋun ku chaŋ n-kpɛna n dundɔŋ ŋɔ ni. To amaa yɛn yɛlimi, bɛ bi kpɛri na man yili ŋɔ ka di yi yira. Kamani. N to ka nyini a yɛli yɛtɔɣ shɛli ni a yi karigi a puli ka nya binshɛŋa din be a puli ni. Eh? Ni ni vaasi ma yo. Laa nyɛli. To n bɔrimi ni n yɛla man dim hali ka n puli ti lan ka polo ka n chɛ ka zaŋli zali kpɛ maa. N dimi ka man puli ti lan ka polo ka n chɛ ka zaŋli zali kpɛ maa man gbaalo. Di zuɣu yɛn yɛlami yaa eh? Yɛn yɛlami n bɛ n chɛ a yi yili ŋɔ n ku yi yili ŋɔ yoli. Zani ma. Mani n bɛ n chɛ a yi yili ŋɔ yoli. A ŋɔ yo ba maa ni ka chɛ man gbaalo laa ka n yɛra maa. Bia ŋɔ yi o kpi, bia ŋɔ yi o kpi, m ma sani ŋun dɔni tiŋ ka gbaai ma. Di kuhiri a tim tooni. Bia ŋɔ yi bia ŋɔ ŋun dee yi nya wuli ŋɔ lubu ka sa nyu Naawuni bɛ suŋ asiba koko man gbaalo ni ti kpi bɔɣa ban di deei ma. Tim tooni nyini di kuhiri a binshɛɣu n-ka zuɣusaa n-di kpukpaligu walli yiɣisima a nya tim tooni a ni bɔhiri shɛm ŋɔ ka di yɛn niŋ o gbaalo. Chɛli kuhigu binshɛɣu bi dira yiɣisima yiɣisima ka ti kuli binshɛɣu bi dira binshɛɣu bi diri tim tooni chɛli kumsi binshɛɣu bɛ n diya yiŋɔ. Naawuni tahi maa yaa niŋ tooni. Naawuni tahi maa yaa niŋ tooni. Binshɛɣu garima nyini. Mani n zaŋ maa na yee mani man kuli a doo gbaalo pɔra garima binshɛɣu n buɣisi ŋɔ gbaalo di ni niŋ ni chɛ ka a baŋ ni nyɛ ninvuɣu so o zuɣu bi yaa a kuli nyɛ deembu ni garima binshɛɣu bɛ niŋ garima Bayima! Bayima! Naa! Nyini. Nyini. Yɛn yɛlimi. A noli ku sɔhiri ka yo koligu n-deei fiɛbiga. A ba gum bɛ o. M bɔri o ni m mini so lan be dundɔŋ ŋɔ ni, ka m min o mali taba, ka a be duu maa ni n-vabisiri yuuna ni a wum din beni. Maa mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Wula ka n sa yɛla? Ɛɛn? A nya jiŋ shɛli ni ku yihira dini ka a zahi ka puhiri ŋɔ maa? Jiŋ maa zuɣu a ni labi a yiŋa. A yi pun bi puhiri jiŋ ni, ti ni daa be tiŋ maa din maa a daa puhirila jiŋ ni. M bɔha ka daa yi ŋɔ ka a du m ba maa n-lɛbi jiŋ puhira bee? To amaa ka a maani a sarisi maa nyini, dama a ni puhiri jiŋ ka n kɔriti nɔhi maa n-niŋ baɣa yuya maa ka a duɣiri maa, a gba bi chɛ binyaaŋa ŋubu. A ni puhi jiŋ maa, m bi niŋ a yɛda. Achirigbaalo. A pahirila suɣulo. A ku yɛn niŋ ma din daa. Chima! Chima! Nyin ŋun ka yɛda mi yɛla ka a mali yɛtɔɣa yɛra. Nyini, a yuun ka pia n-yuwa. A ma ni ku be shɛm maa, o ni ba ka yiɣisimiya kpe. Yiɣisimiya. A ba mi daba sampaŋ o lu tiŋ ka a nya. A zuŋɔ chira a yɛn kpe n sanna m bi karimi yihi. Bɔɣu n-lan yiri paɣa. Eh? Amaa kulaa doo yi bi chaɣ kulaa doo bia ŋɔ kpi yuŋ ŋɔ yuŋ ŋɔ ka sa neei biɛɣu man gbaal o m-bu kpahi sampa mini n lo ŋɔ di bi tum tuma. Gbaal o! Gbaal o! Dagbaŋ gbaal o! N kɔbiri ŋɔ m paɣa nya ka n yɛla bee a puhi jiŋ ka a zaa ka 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 puhi jiŋ maa yuŋ yi paai n ku gbi. O kurum ni o kurum sa bi ʒiri ali ka o ʒiri o diɛmba ku ka bɛ yoli ŋmiriga nyuli piɛhi ni yiɣisi je ŋiliginli kulaa doo o bia tim tooni ka n yɛn lo asiba ŋmalli ŋɔ asiba polli ŋɔ ka o chaŋ o yaannim tooni ni o ya paɣanim tooni ku ka bɛ yoli ŋmiriga nyuli Biɛhi ni yiɣisi deei ŋiliginli. Gbaal o! Ti tooni ka n lɔri ŋɔ o yi bɛ mɔɣu ni ka bi dii dari o bɛ kuligi soli o bɛ duu ka n tabi lo ka n nyɛ ka lɔra din paagi o ku ka bɛ yoli ŋmiriga nyuli ka n tabi lo ka n nyɛ lɔra tim biɛla gbaali o sani Dagbaŋ zaa. Timtoni! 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 Gula! Timtoni! Timtoni! Gula! Timtoni! Timtoni! An yi tim maa. Timtoni! Jai yi si bɛ ŋiligili ku ka bɛ doli. Jai yi si bɛ ŋiligili abba n ma. Lɔduma. Timtoni! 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 Bello! Timtoni! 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 Timtoni waala ŋɔ. Timtoni! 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 Nakarigu naa ŋɔ ma ŋuni n-nam ti. To di zuɣu o ni bɔri saha shɛli kam ka o yɛn gbaai ti. Buɣim kpulli n-daa niŋ ti, ka ti bi yɛli ni so ti ni yɛlimi ni Naawuni n-daan ti. Hey, wula! Hey, zanima! Wula! M bɔrila gbaali o. Bɔhi niŋ. N daa zaŋla kompini na ti ti o. Ya tim tooni ŋun dee kɔŋ o nyɛvili. N nyɛla ŋun yɛn sɔɣi tim tooni ŋun gbaal o bia zuɣu. O mi kalinsi maa n-shiri wuhi ni gbaal o n-ku o, dama o yuli ka o boli bahigu ka bi lan di fiila. Ka a zaŋ o na ni a ti suɣ o gbaal o bia zuɣu, o bia maa tiŋgbani n-nyɛ li. Di chɛ ka n zaŋ o kukoli ŋme sooŋga. Kum bi kpɛri ti ni yili o, zaŋ o labi. Namɔɣu. Gbaal o. Yin ŋmani maa di yin tim ma to di chɛri niŋ tampilim. N bɔrimi ni n yɛla a yi chaŋ n-kpe dundɔŋ ni yina ka a na gbubi a bia maa ʒi nimaani a bia maa kpibu din ti mali jilima n-gari nyin kul a doo a ni yɛn kpi kpiri shɛli. A ni daa liri ma na yili ŋɔ, di daa ŋmanila doo n-nyɛ a. A shee noli wunzuli gba a ka, to shee ka n kana. Ka yaa chana Kulado o bi yaa gulo ka o yina Kulado zani ma Kulado naa zani ka o yina Yaga a naan baŋ ni sani bi kpɛri bukali yiŋa a yaga Maa ni doo nya. Naa, ŋun daa daa alibarika m ba chɛ kpɛra. M ba chɛ. Zahaba. O daa fee ka ti bɔya maa. M ba o yaa. Naa. Zaŋ lahibali ti m ba chɛ. Naa. M ba wula na n guhiri a zinli. Kula doo na de na to a noli. M ba wula m mina ŋɔ ya su yɛltɔɣa zɔŋ ŋɔ ni. Man su yɛltɔɣa maa ka n yɛltɔɣa n nyɛli. Kula doo nyin gba di deei. M ba chiri naa ni deei naa ni bɔra maa deei kula doo n deei n lee zaŋ a kɔmpili na deei ni naŋgban kpeeni daa niŋ a mini o sunsuuni to to ni ka o bia daa deei daa ku yiɣili o ŋɔ din galigi gaŋ. To, to ni ka di fabila daa niŋ ka o fabili ni ka a di a yɛn ni di di bɛ ka di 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 chɛ o mini o paɣa to ka o lee kana ni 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 o paɣa na ka ni a gbaagi a gbali ni ni ka a lee pahi suɣulo ni ŋun mini o paɣa maa ni ka a lee pahi suɣulo ka chɛ ba ka bɛ na ŋmaai saɣim daba ayi. To laabiri yɔŋ nachimba maa mi bɛ gba kuli deei bɛ gba kuli nyɛla ŋuma ŋuma. Ni di bɛ ka a ni be yiŋɔ shɛm maa, ni bɛ bɔrila a pam. Ni a kpaŋ a maŋ pam. To, nachimba maa mi na yiŋɔ nachimba maa bɛ mali ti kpɛma ŋun pam m-baai chɛ. To di zuɣu dee bia so yi kuli mali ninkpeesi lala maa, a bi kpi o. Amaa ti ninkurugu ŋɔ ŋuna so yi so yi so yi yɛli kpi m-baai chira a dii a a a dii a saɣisi o. Ɛ Nazo, ka a yɛltɔɣa m-bala. Fo a noli. Bawala. Ka yi na bɔna. Yi so yuli m-booni Achɛ. Bee yi ni nyɛ gbaali maa, bee yi ni tooi mali noli sɔŋ ŋuni? To ŋun mali noli bee ŋun nini ku tuɣi o maŋ sɔŋ ŋuni, ŋun kpam o nuu zuɣusaa ka di nyɛ wuli ŋɔ ni lu so. M ba wulana, a nya naŋgbankpeen shɛli din daa niŋ kulaa doo maa? Kulaa doo maŋmaŋ kubu n-nyɛ n takahi ni ʒiya ŋɔ. Gbaalo! Gbaalo! Na, ŋaba, kulaa doo o kubu n-nyɛ n takahi ni na ʒi saha shɛli ŋɔ. Man ni yiɣisina nti paai ni kpaapaari shiri ŋɔ, kulaa doo ni daa yɛli ma yɛltɔɣ shɛli n-yiŋ dundɔŋ ni. Sala ʒinfulisili ka n saɣim, ka n yɛl o, A dima tim ma, ka o nyɛ paali, o lahi beni, yoo beni. To di zuɣu yɛn yɛliyami. Din dee nyɛla laa zuɣu ka yi boli ma na zuŋɔ ŋɔ ni, hal tin shee ni yuŋ kuna ti ʒi n-kpe maa. Lala tiŋ maa ni n daa bi mɔbisi mani, n daa bi mɔbisi. Ka ŋun nyin ku tɔɣ o maa, ŋun nyin ku tɔɣ o maa, ka o be ka gbaai o, ŋun kpaŋ o nuu zuɣusaa, ka di nyɛ ŋun o, ŋun kuli mi ni yɛn lu so yiŋ o. Ŋaaba kpambali ŋɔ maa yɛlim ba ni bɛ paami bɛ ni ka chɛ ma wulana ni kparalana ni naazo nakɔrina paami bɛ ni ka chɛ ma ka so ka bɛ kuna yi ŋɔ naazo ka ba yɛli ma ni nakɔrina yi kpambali ŋɔ zaa. To ŋun nini ku tɔɣi ma ni o be kaman gbaali ŋun ku kpaŋ o nuu ni yi lu o ka bɛ ŋɔ bee yi zaŋ lu o lu di ku gbaag o. Hee! Kuyaligu ka a daŋ na yili, ka a zaŋ man gbaal o n-kali na yili. Wulana nyin kpaliŋlana ni ku lan paɣi yɛli ma, Mali niŋ pooi ma nayi maligu. Eh? Eh? Ŋun ti ma. Tom, tom dooshee ya ŋɔ zaa, ya ŋɔ zaa doli pula ni kpaakpamba m-bi vuhiri tuun so shee n-gahi ba. Ka di so din ku niŋ ka di nyɛ ŋariŋ tiba maa na gbana la maa. A taai kpee na yili. A taai di ku lahi na yili a na ka taai amaa ni na nya. Na na. Nyini nyini a zo ku neei neei ka baani bunyili a ni ni nya ni bɔhi ka a baŋ. Wula. Wai. Da kwana da gari. Ai ai. Da gari. A kpɔŋ ma. Da gari. Ya kpaŋ la ma. Ti mi na sɔŋ yɛltɔɣa maa shɛm maa. Pali lala ka a sɔŋ ni maa. Ai. Ka yiri da bi yiri. Yiri ka no. N ba wula. Na. Yi mi yɛltɔɣa maa yɛla. To. Ke yɛltɔɣa maa tima. To. Ni kpɛri ni. Na. To. Yi zaa yi mi yɛltɔɣa maa yɛla. To. Ni kpɛri ni. Yi mi bo. To. Na. Ba wula. Ni man taai na la yi. Eh, na di ŋɔ ni paai. What? Ayi. N ba daa zo. Zaŋ ka ti Eh, ba kaŋ Gbaalo yɛla maa di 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 na kuli ŋoorila noli. Dama bidibbil ŋɔ yi ni yɛri ŋɔ yɛltɔɣa ka ti yi na di mali wolisira. Ka kuli a doo dapali ŋɔ maa ti lahi yiɣili luɣ shɛli o ni yiɣili ŋɔ maa. To laabiri m mi mi ni a bi chɛ jɛli m mi ni a mɔri di zuɣu amaa n lee boli a mi na yɛn ti kpaŋsa dama a nyɛ tiŋ naa ŋun yaa ŋun ŋahingi maa kuli naagi o mi zaa. O kuli kula tiŋ naa ŋun suhu ŋɔ zaa. Ŋun mi ka tiri yɛri maa ka di ka miri pa. Ka a bi nya naa nini, a yɛri a zaŋ naa zilli tiri wula? Maa n-duhi a zuɣu pahi. Hal di yi ku ʒe di ŋme di pampani tuui bahi o zuɣu yaa ka ti ŋme. Ka a nyaaŋa zaa ti yina, ti ni yina pa yi zuɣu, ka ti daag o yihi ti ya ŋɔ. Mawulana, a ni gbaal o yɛtɔɣa maa ni kana ti paai shɛm maa. Pa paai tariga. Man kɔmɔ naaya, yɛm bi bɔri ni n di saɣim toli nyaaŋa. Lala n-nyɛ li. M mi bi bɔri ni n di guli nyaaŋa saɣim. Domi di ti saɣim na ka a yɛn mali. Din beni yaa, to m bɔrimi ni a laɣim kpambaliba maa zaa kpana lana Gushee Naa. M bɔrimi ni yi zaaha beni ka m mini ya zaaha doli m-kpe gbaal o yaŋa. N-ti zaŋ lahibali shɛli din beni n-zaŋ ti Gbaalo, ka chɛ ka Gbaalo baŋ ni daangbee yi ku wɔɣi ka bo, di malila di gbaabu shee. Ni ka zuɣu mini tibili kɔŋko zuɣu ka dufɛli beni. Di ti mi, kpunkpanjuu gba nyɛla din sanda. Gbaal o yi mali nyɛvili, ŋun wum. O mi bee daa yɛn tirisi tooni, o mi ka nyɛvili. A ni nya ka o dahi pani di zuɣu. Dama yɛn cham ka gbaal o baŋ. N ku bɔri ni yi ʒimi ka n zaŋ ni mali lahibali shɛli zaŋ ti gbaal o. ka ti yɛn kpe gbaal o ya m-bɔri ni kpambaliba maa zaa beni ni yɛli ba, A nya gbaal o ya ti yi shin o, o ni buɣisiri shɛli maa, o n-nyɛ li. O mi yi nya li, man kom o naa n-chɔɣisi m-pali maa. Balo, a bi bɔhi, bɛ mi bi yɛla. Balo yi di bɔhi, o ni buɣisiri shɛli maa o naan ku buɣisi li. Wɔrifaa yi ti wali kpɛma, zɔŋ ŋun jɛmdi li, o kpunkpama n-vubira ka ni chɛhiri yaha. N yi ti ba, n nya ba ni taai tibili. Ah! Lala o bi bɔhi. Bɛ mi bi yuli. Wula ka bɛ yɛn chaŋ ka gbaal o paɣa? Bɛ zuɣulana zuɣu bela koligu ni. Ka bɛ mol o farisiri bia, bɛ bi yihir o wuhir o. Lala n-nyɛ o. Na kɔhina ni gɔrim. Na malo na. Na. Ni ti biɛɣuni. Maligu naa, ya ni ti biɛɣuni nakɔna a daa zaŋ talimi n-dapali na, di mi daa paai ma n-gbaai lo. Ti yaannim ni bi lo ni gbaai lo di vi maa, di tuma ka n ku kpe kulibɔmbili ŋɔ nti naai ka kunna. Ka di tuhi soli maa. Di zuɣu maligu naa, a mini nakɔhi naa, ma ni yɛn yɛli ya shɛm, yi daŋ ban be ka tinsi ni ban miriti, chɛliya ka tibili bee ka lahibali paai ba. Ni yi yɛn kpi kpiri shɛli ŋɔ maa, zuŋɔ zaŋ chani biɛɣuni. Di saba bi ni yi so sanna, domi Yi daa yɛliya ni n yi wuhiri m bukpahi tali, bukpahinim yi ti laɣim, man ni lɛbila chichɛhira. M mi yaɣi yaɣi li. Nakɔhina bee n-ko, nakɔhina ko bee m-min o. N daa yɛlila a bia maa, paɣisaribila ayi o kuna. Ŋun yɛla ni a na bi ku so nobili ya ŋɔ bee piɛɣu. A ni be ya ŋɔ a bi ku noo bee dee so piɛɣu. A ni be ŋɔ nakɔhina nyin ku ti ma yɛlli ŋɔ di zuɣu kaman daa yɛli ka n zɔri maa. Yuli shɛli ni yɛn kpi ŋɔ m ba gbaai li. Paani, a ŋun kom lana. Bee ni nyɛ m paɣaba nyɛ yɛma chɛ ka yi nini bi tiɣi ma maa? Chɛ a ka zuŋɔ niŋ yi piligu, ka niŋ yi bahigu, ka na chuɣu nyɛ ma. Zuŋɔ ni wum yɛtɔɣ shɛli, chɛ a niŋ yi piligu, ka lahi niŋ yi bahigu, ka na chuɣu nyɛ ma. Ka yɛn doya gbiri ka bɛ mini mulichi yɛla. Yi wumya bɛ o? Di chɛ a ka yi nini kpɛma. Ni wum yɛtɔɣ shɛli yi nol ni ŋɔ, chɛ a ka di niŋ yi pirigu zuŋɔ ka niŋ yi bahigu. Naa, naa n-deei n suhu. Naawuni ku deerila a suhu. Di pala ti nini n-kpiɛra. Ti ni be samban ni n-wumdi yɛtɔɣa. Ti ni be samban ni wumdi yɛtɔɣa maa, man nini ni be duu maa, a bi wumdi shɛli. Ti ni be samban ni ka wumdi yɛtɔɣa. Naɣila a wum sambani ni yɛtɔɣ shɛŋa bɛ ni gbubi ni nyin ni chɛ ka gbaal o ni nyin ka o du m-ba ka tumdi tuun shɛŋa o ni tumdi ya ŋɔ maa. Ti ni yi wum yɛtɔɣa ka yɛn yɛli li ka di ti nyɛla ɛɛ, ti nini m-bi taɣ a. Paɣa ni tooi wum o yidan yɛtɔɣa ka fo o shee o garigi li. Di ni chɛ ka ti niŋ yɛri maa, di pala kamaa ti nini m-bi taɣ a. Di ka taali ni a ni deei suhigu, ti ku lan pahi lala zuŋɔ, ti ku lan pahi lala biɛɣuni, ti tum taali. N viɛli, di saɣiya. To ti gba yi lan yɛya, Ti bi nya, ti yɛn wum ya? Ka ti yɛli ni ti bi wum, dama ti ti yɛli li ka ti yɛn kpuɣi taali naa sani ŋɔ ŋuna, ti yi lan nya, ti bi nya din kul nyɛ shɛm m-bala. Kpalo ka ti bɔhi nyin gbibila kuka be yolibu. Gbalo yili nyɛla nyee n-naan fihi o m-ba na ka o mi lu n-nimbila. Wula ka n yɛn niŋ? To di zuɣu Naawuni beni. Nasara! Nasara maa bia! Nasara! A yuun ka bɛ laba ŋɔ zaa ni, a wumya bɛ o? Bɛ ŋmaŋ ŋɔ. Nyina niŋ n kpe napɔɣu maa nti kpuɣi fulagaa maa n-chaŋ ti bo di ni sa yɛra ti la shɛli maa. A wumya bɛ o? Bom gahiŋgoliga yaa eh, ni kumbaɣili tia ni bulimbuɣu wahu. A wumya bɛ o? A nina miri tab ka darigi la nina. Gafara gbaalo. Eh, wai, n paɣa mara maa. Isima, jama. Chem yom yom ti boli na. Oi, n paɣa. A tire. Na. Yɛm bɛ wula. Na. Oi, n paɣa ka yɛn bi dee. Nyin bi tim boli ma ka tiri dee zaɣ ŋmali ŋɔ yaa lan kani. Yaa lan kani. Kandi maa na n-wuhi ni maŋmaŋ kamina. Gbaalo. N paɣa. N kamina ni n ti taai tibili. Binshɛɣu din be tiŋgbani ŋɔ puuni, a wumya? Gbaalo, a nya binshɛɣu din daa kuli yihi a toliŋ polo na, ka tiŋ naa deei gaʒili ya ŋɔ. Ya ŋɔ lana boli bala. ŋahiba? Ŋahibu m-bala. Ka ŋahibu deegi a ʒili. Ni lirigu yi ti yɛn liriti ya ŋɔ bee muɣisigu yi paai ti nyin gbaal o ka a yina faai ti bahi n-zabi ti zuɣu. Gbaal o, wula tahili ka bia o ninkurigu o ni a ti lo a lɔrimi ku n-lo n-kabisi ka bɛ zaŋ yɛn ti pii. Tiŋ naa lee gbubila salo bee o gbubila tiŋgbani? A nya ya ŋɔ ni ʒiya maa, zino ka ya ŋɔ. Zuliya yini, mapu yininima, yaandokuri yinonima bana n-ʒi tiŋgbani ŋɔ ni maa. To di zuɣu gbaal o n-kamina ni nti yɛl a, A nya lala tuun shɛli a ni tumdi ŋɔ maa? Gbaal o, a yi bi chɛ li, a ni nya sabilim. A ni nya sabilim. Di bi tu ni ninsal be ka o tuma lan be. Eh, n paɣa n kana ti yɛli yɛltɔɣa shɛli maa yaa a yɛltɔɣa maa di viɛla to amaa n yɛli hali ti paai ni ni tum tuun shɛli maa ni A pini maa di nyaŋya pam. So yi ŋɔ a tim chɛma a timdi chɛma a so timdi chɛma ka a yaha ti zaŋ a jaangbɛɣu ti tima a ŋmɛma marafa ni to a piɛm. Gbaalo! Gbaalo! N busilana ŋɔ. To gbaalo yɛn yɛlami. A ku yɛlimi n gba yɛn yɛlami. Ni bɛ wuhirila sana bo n-kahigi ti ma. Ni bɛ wuhirila sana tiŋgbani biɛɣu, amaa ka ni tiŋbi biɛɣu kaman a ni ʒiya ŋɔ. Bɛ sam biɛhigu ni. Ka o ʒini bee ka o kpalim, man bɛ n-chaŋ shɛli. A so tim a ku tooi niŋ ma binshɛɣu. Man ma yili m-bɔŋɔ ŋahibu n-diri ya ŋɔ. Man bɛ n-lee niŋ ŋahibu piribu nyaa. A bini maa nyaŋya pam. A bini maa di nyaŋya pam. Ka kura bukpahi na. Ka bihi ka a ŋubi ka bi kpari a shee ka a kɔŋ teebu maa. Ka kura bukpahi na, bibihi bukpahi na. A bi ŋmaligi ni fiɛba jaangbee ŋɔ. Wai ŋmɛ saɣim ka di bo. Ka fiɛbi shɛri, ka fiɛbi shɛri, ŋmɛ saɣim ka fiɛbi shɛri, ka ŋmɛmi ka fiɛbi shɛri. Bin guri ŋɔ. Di ti ŋmɛ. A nya ku nyɛ shɛli. yiɣisimaŋ ti a yiliya yɛm bimbɛrilana. Saŋkunima ŋɔ yiɣisi kom bɛ yaaŋa, sabalinim zo n-chɛ bɛn gbarigi pa bɛ bia. A yi bi nam lan zo n-jɛmbila, ʒɛman shɛŋa daa be paɣiba ayi ʒiulana, baa mi daa ʒiulana, zanjina n-deei yɔbu tolandi, ka zanjɛri baŋ bɔrigu, ka buŋkuni baŋ chinchini. Dindali ka baa ŋun ʒila o lan baŋ o lan dindali. Di zuɣu paɣiba mini dabba, pumiya zanjina, yi zaa pumi yiɣisimaŋ ti a yilibiya dunia ni neera. Gbalo. Zɔri. A doo maa bɛ ni. Ka yi kam bɔhiri maa. Gariya. Man dajiya ka n tooi nintɔri sɔŋ ka laa yɛlli n ŋmani din chɛya. Ai damba wai kana nyin yɛlimu ni man komo naa daji kpɛna n bi tɛha ni yɛn kamina ti paai ka ti zaŋ ti nyɔri n taɣiri taba n nyɛ ŋun din yɛn wurim Kana ko kani maa biɛri wumma pam biɛri wumma pam o karim paani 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 Achirigbalo. Yayo ni gbera yi bi yɛlo ni labina ni labi yili ŋɔ pili Come on now. Dagbangbalo. Mani ka bi salina paɣa bia ŋmariga a yi boli ma tiŋa yɛn saɣala saa zuɣu ka a boli ma saa zuɣu ka n saɣa tiŋa come on now yɛn yɛlimi So na ʒin kpɛna man yiŋa nti yɛli o ni bɔri shɛm ka yi yoli. A yi kuli nyin laɣim maa daŋ zaa nti tabili a ʒiʒiini taba ka yɛli ba yaa, Naa saɣibɔrili din naaya ka di nyɛla man gbaal o. kɔbili ni domi a yɛn kpimi ka di sababi nyɛla man gbaalo. Achirigbalo. Gbaalo n bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni man komo naa daji yaa ya a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Ti ni m-bɔŋɔ ni ka bi silinda. Ni gbuŋgbura kɔbigu ku luhi ŋamli kuligi ni. A yi yɛli shɛli o, m bi zaɣisi n saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ. Zuŋɔ dabisili ŋɔ m bɔri li. Nyini, a baɣiyuli m bɔri m bihi. M bi kana ni m mini a ti di fiila. Gomna Dajiya, m bɔrimi ni a baŋ ni sabili mini ŋɔŋ ni ka bɛ bo wura, bɛ bi bo wur shɛli ni gbaalo mi ŋmanila shɛli ni binchaŋ. M bahigu yɛtɔɣa ka zaŋ ti a maa, yaa saɣi bɔrili zuŋɔ ka di yɛn naai. N zuɣu nyin zaɣisi li zuŋɔ binchaŋ, a bi zaɣisi li zuŋɔ di kpalim ka a nyɛla zuŋɔ dabisili. Ti Duuma Naawuni, ti yi tuma la tal shɛli. Ti Duuma Naawuni, nyini ni mali yɛlli kam. Yɛl shɛŋa din paai ti ŋɔ di pala saali n-ti nyin Naawuni. Yɛl shɛŋa din paai ti ŋɔ di pala saali, amaa di lee mali wari. Di leela dabiɛm be ti suhuri ni, di mali ti la gɔgaliga. Ti Duuma Naawuni, ti Duuma Naawuni, ti Duuma Naawuni, ti yi tuma la tal shɛli. Ti Duuma Naawuni, nyini ni mali yɛlli kam. Yɛl shɛŋa din paai ti ŋɔ di pala saali n-ti nyin Naawuni. Yɛl shɛŋa din paai ti ŋɔ di pala saali, amaa di lee mali wari. Di leela dabiɛm be ti suhuri ni, di mali ti la gɔgaliga. Ti Duuma Naawuni. Ti Duuma Naawuni, ti Duuma Naawuni, ti yi tuma la tal shɛli. Abba n yaba n yaba ka bia ka mani daa ka yaangi ka mani a ʒiri ku niŋ ma n ka saa zuɣu n ka tingbanni. A ni daŋdaŋ ko yi niŋ ma maa, a di niŋdi ma ka n chaŋ ti dɔni baalim. Dina n-ku so ni a niŋ ma ka n yiliya ŋɔ maa. Niŋgbuna gɔŋla maabu. Nyini, nyini, a yi chɛ a yɛtɔɣ shɛli paai ŋɔ maa, a mamanim na be ka yaha yɔɣu. N suhirimi Yawɛ ka n chaŋ ti dɔni ka niŋgbuna maabu, ka chɛ ni nyari nyari shɛŋa maa. Niŋgbuna bɔrila maabu. Hajibu, A pun di wahala maa hali ka dunia ti yiɣisi ka a na ti ŋɔ. A daa yɛli ni tim lan kani ni tooi niŋ a tim, ka a ba maŋmaŋa ka o vie zuɣu n-zaŋ a kpɛna nti liri ma ni binshɛɣu ku tooi niŋ a, ka binshɛɣu ti niŋ a ka a kum ni niŋ ma. To yɛlimaŋli man gba loya mali nuu be saɣiŋ ni. Man ni yiɣisira hal ni zuŋɔ, man na ʒi m-bɔri malibu. A wum yo, a ni kuhi ka biɛɣu neela kpe. N-yɛm ŋuna ni yi ŋɔ yaa. Ka ŋɔ nyɛ din ka a kuhira. Yaŋɔ zaa, man ni tooi nya, so ku tooi nya. Yaŋɔ zaa, nti tabili yaŋɔ la maŋmaŋa, so ku tooi nya. Hal bɛ yi bɔra, bɛn cham ti zani kpɛm na. Kpɛm maa ku nya a, amaa so kam mi ni nya a ba, a ma, bɛ zaa n-nyɛ ba, amaa bɛn ku lahi nya a. Jɛya nabaya, alaka ŋuna ni n-nyɛli mi, man gbaɣil o, alaka a ni di ʒiya ŋɔ maa di tu ni m mali buɣim pa a zuɣu. Barim. Tom bin yɛli ni ŋun niŋ ŋuni m-mi alaafee ka n yɛn yɛn bɔri ni m mini a ʒini maa. A mi ka gbaal o ka o bɔbi ti yiŋnim hali nti pahi tariga. Din ba daa bi di tana, ti yab doo daa bi di tana. Kaman Kɔŋɔ Naa Daji ti yɛn be biɛhigu puuni ka di tana. Di zuɣu n daa chaŋ gbaal o yiŋa. Gbaal o mi daa zaŋ la. Mi daa nya nyabu pam, di zuɣu di tum ni n yɛla. Gbaal o daa n laɣisimi n daŋ zaa n zaŋ yɛltɔɣa zaŋ ti ya ni ka chɛ ka yi baŋ ni man ŋumbɔŋɔ yi ti kani biɛhigu puuni, ŋun gbaal o n-nyɛ ŋun di nyɛ. Ni yi ti kpi, ŋuni n-di n nyɛvili. Ni n kpe o gaɣili ni, o yɛn yo ma ka chaɣisi ma. Dagbaŋ gbarigu. M bi zɔri kum. Bani ka bɛ saɣindi nyee ʒim mini ni bumbo. Ka bɔhim lan yɛn zo kum ka di pahi ma. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Di ŋmani din chihira. To amaa n lee bɔri ni n yɛl a, yɛn bɔri ni n warigi vuku ba, n yi ti kani ka a tuɣi vuku ba. Nyɛnda nyɛnda. Nyɛnda nyɛnda, pa yuɣu ka chɛ nyaaŋa, pa nyɛbu ka chɛ nyaaŋa. Yɔŋɔ kamana ni kpɛhi napo shɛli ni ka wali shɛli tim ŋɔ, man ni yɛn kpɛhi nyiŋgbal shɛli ni a bi lahi yina. Lala mi m-pun nyɛli. Ba ti yaannim maa, bɛ warigiya vuɣisi bahi ti, ka ti kani ka ti yiɣisina nti tuɣili m-pilindi li maa. Gbaalo! Dagbaŋ gbaalo! Achiri gbaalo! To di zuɣu n yɛrimi. Ʒinima. Gbarigu dam be duu yɛlimi be dinni. Nyɛnda nyɛnda pa yuɣu ka chɛ nyaaŋa pa nyɛbu ka chɛ nyaaŋa nyɛnda nyɛnda. Kaman mini gbaalo m-bala yiŋɔ o be pim ka m be wa. M bɔri ni n chɛ ka o baŋ ni bɛ ti bɔhi ti ti ni saɣirimi bee bɛ lahi bɔhi ti ti bi saɣira. Achirigbalo!